Ma ei ole nüüd lausa peaaegu nädal aega saadet teinud. Seega, ega ma ei teagi, kas ma oskan enam miskit rääkida. Aga noh, kuidagi eelmisel korral ma viskasin üles sellise pealkirja nagu panen kokku saadet maailma lõpust ehk arma te kedonist. Ja siis ma jäingi seda maailma lõppu justkui nagu tegema ja siia maani ma muudkui teen ja teen ja teen. Aga nagu te näete, siis mis minu maailma lõppu tegemisest sai? Te näete, mis asub minu selja taga. Ma asusin tegema maailma lõppu temaatikat oma enese peas ja sündis miskit uut, lahedat ja veel võimsamat, võimsamat, võimsamat. Ja ma olen oma kodu kunstistuudios. Need on kõik minu tehtud joonistused seal vesivärvidega ja alkoholtintidega ja siin on akrüüli ja ühesõnaga kõike, kõike, kõike. Te olete varem mind näinud ja rohkem saateid tegemas. Te olete näinud ilmselt ka minu õmblusvideosid, kes teavad, kes tunnevad mind. Aga nüüd ma näitan oma veel ühe külje ära, et tegelikult ma ka joonistan ja maalin. Inimest ma joonistada ja maalida ei oska. Inimesi ja loomi. Ma olen rohkem, nagu te näete, seal tagantpool paistavad, et looduse inimene, loodust. Loodust oskan mina. Ja rohkem sellist abstraktsemat kunsti ka. Ja mis ma tahan täna, sest ikkagi maailma lõpp on saate pealkirjaks pandud ja kuidas siis on teie maailmades? Kas päriselt on mingisugune maailma lõpp ikkagi olemas ja kas ta on lähedal ja kas ta on ukse taga? Ja kuidas mõned inimesed jõuavad selle tundmiseni, et noh, midagi on nagu väga-väga valesti või et kas ma tahan sellega enam jätkata ja pigem on see, et kas ise lõpetada see maailm ära ja teate, maailmad võivad sündida hetkega, peaaegu sekundiga. Ja maailm võib lõppeda hetkega, sekundiga. Aga kes on see, kes teeb selle otsuse, selle valiku, et just praegu sellel momentil ma sünnin see maailm ja kes teeb valiku, et vat just sellel momentil see maailm lõpeb? Tegelikult oled see sina. Tegelikult oled see üleni sina, kes sa otsustad, mis hetkel sinu maailm, milline maailm sinu maailmas sünnib ja milline maailm sinu enese maailmas lõpeb. Jah, meil on nagu maailmad maailmade sees. Meil on lood suurte lugude sees. See suur lugu on justkui meie elulugu ja me iga päev jutustame sinna sisse väikeseid lugusid. Päevalugu ja nädalalugu ja kuulugu ja aastalugu ja kuid kui sina ise oled oma elu loo, oma maailma looja ja sa sinna lood lugusid, siis kuidas sa jõuad selliseni looni, et sa jutustad sinna maailma lõppu loo? Ja sa jutustad selle kuidagi taoliselt, et tegelikult sul enda maailm, enda elulugu on just kui pooleli ja siis sa jutustad sinna sisse
ja siis sa jutustad sinna sisse mingisuguse maailma lõpuloo. Ja keset elu võib ka maailma lõpp saabuda. Kuid üldiselt seda ei juhtu. Hästi-hästi suures plaanis seda ei juhtu. Sinu elus juhtub ükskord sündimine ja ükskord suremine. Kõik vahepealsed lõpud ei ole maailma lõpud. Ja see, et sina sünnid või sured, ei ole ka tegelikult maailma algused või maailma lõpud. See on lihtsalt see koht, kus sa sisened kehasse ja see on see koht, kus sa väljud kehast. Aga tegelikult oled sa kogu aeg olemas. Sa käid lihtsalt maa peal kehastumas. Ja maailma lõppu jutustataksegi tegelikult suuremasti läbi selle maa kehast väljumisega. Kehast väljumine ei ole maailma lõpp. Kehasse sisenemine ja kehast väljumine ei ole maailma algus, maailma lõpud. Maailm on kogu aeg olemas. Ja isegi kui planeet maa peaks hukka saama, siis endiselt on maailm olemas. Ta lihtsalt planeet maa saab hukka ja sünnib kuskil mujal mingi teine planeet. Planeete lugu siit sünnib kogu aeg. Kogu aeg on olemas, kogu aeg võivad nad ka nii-öelda hukka saada ja kogu aeg ka sünnivad juurde. Aga räägime läbi inimeseks olemise loo. Et kuidas sinu maailm justkui sünnib ja kui kuna ma tegin ja oma kaamera lahti sinu oma endast maalistuudios, siis ma mõtlesin, et ma räägingi teile läbi selle maalimise, läbi joonistamise, kuidas teie maailm sünnib, areneb ja kulgeb ja mis hetkel te tunnete seal sees seda maailma lõputunnet. Nii, tõesti, annab tunda, ma ei ole nädal aega rääkinud, ma olen nädal aega ainult kunsti ja kunsti ja kunsti teinud ja seega annab tunda, et verbaalne kõne on nagu natukene häiritud lause. Nii, ma nüüd keeraksin kaamera natukene alla poole ja räägin teile läbi kunsti keele siis, nii vaatame, et kaamera hukka ei läheks, niimoodi. Selle jaoks, et teie maailm saaks sündida, on teil kõigepealt vaja ruumi. Noh, nagu see ruum siin. Minul on ka ruum, kunstistuudio. Mul on ka ruum. Te tavaliselt olite minu telestuudios, aga täna te olete minu kunstistuudios. Teie vaba tahe siseneda ruumi, teie vaba tahe tulla kehasse, kehastuma. Nii, teil on vaja ruumi ja te sisenete ja te saate keha. Ja ma, kui läbi kunstniku keele rääkida, siis tegelikult teie kehaks on ju tööriist. Maalija puhul on selleks pintsel. Ja järgmiseks, mis teil nii-öelda vaja oleks, et teie elulugu saaks sündima hakata, teil on vaja aega. Aega. Te sünnite just kui mingisse ajastusse. Ja see sama ajastus on ju paber. Teil on vaja aega. Ehk siis puhast valget paperilehte. Isegi öeldakse, et kuule, alustama päeva just kui keera uus valge puhas paperileht ette ja siis sa saad hakata sinna seda päeva looma. Alustuseks siis oli vaja vabat tahet, vaba tahe siseneb ruumi. Järgmiseks sul on vaja aega, ajaks on teil paber, siis on teil vaja keha, kehaks on teil pintsel.
ja mis selle ellu äratab? Noh, mul ei ole praegu siin vett, aga tegelikult mul on siin kohvi, kuid teil on vaja energia. Energia on teil, energiaks on siis vesi. Nii. Ja selleks, et elulugu saaks siis sündima hakata siia paberi peale, on vaja mõtteid, emotsioone. Milleks on siis värvid? Värvid. Need on teie mõtted, teie emotsioonid. Läbi selle keha te hakkate neid ju siit valima. Alustuseks te ei oska valida. Ma keeran natuke ülespoole, siis on ka võib-olla mind natukene rohkem näha või vähemalt suud. Niimoodi. Nii. Alustuseks te ei oska oma mõtteid ja emotsioone valida. Te saate oma esivanemate mustrid, oma esivanemate justkui aegadesse kirjutatud, juba kinnistunud. Milleks see on? Te näete, mul on siin aluspaber. Ma näitan teile kohe siit. See sama alus laudlina, mis mul on siin. Te näete, siin on kõik eelmiste joonistuste värvid. See ongi teie esivanemate lood. Siin on helesiniseid unistusi, siin on roosasid prille, siin on muru oli rohelisem kunagi. Siin on kõik olemas. Kuivanud kujul kogu teie esivanemate mõtted ja emotsioonid. Ja te just kui sünnite selle sisse alustuseks. Nii, aga kuna te saate oma isikliku aja ka, siis on teil ikkagi oma isiklik paber ka olemas. Teil on keha, kehaks on pintsel, teil on mõtted, teil on emotsioonid ja teil on olemas energia ehk vesi. Ja niimoodi te seda oma elulugu siia nüüd siis nii öelda maalima hakkate. Maalite, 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 maalite ja jõuate selle momendini, et te ei ole rahul. Te ei ole rahul sellega, mis on sündinud just kui siia. Miks te ei ole rahul? Et kas teid ei olnud kohal, kas teid ei olnud nagu, kas te tõesti ei rakendanud oma enese vabat tahet tulla sellesse ruumi, sündina planeet maa peale, tulla sellesse kehastumisse, ehk siis vaba tahte alusel tulid sisenesite ruumi läbi selle vee, veesi kui energia, ajastusse, aega, ehk valgesse paberilehe peale ja ühel hetkel, kas teid päriselt ei ole nagu teadvustatud kohal olemas, milliseid mõtteid ja milliseid emotsioone te sellest palletist valima hakkate. Ja maailma lõppu tunne tuleb teile peale siis, kui te olete selle oma nii öelda aja, oma enese aja ehk valge paberi, oma enese kehaga, oma vee olekuga olete üleni niivõrd mustaks, koledaks, noh justkui, noh maailma lõpp on justkui, noh, väga harva on neid kordasid, mil maailma lõppu kirjeldatakse kui noh, mingi väga ilusana. Samas mul tuleb meelde seda, et näiteks Jehova usulised kirjutavad küll oma armageddonit nii öelda väga suurejooneliselt. Et kui see nüüd kõik peaks siin samas toimuma hakkama, siis sa saad oma sellesse maailma, sellesse justkui sellisesse maailma, kus on siis loomad ja linnud ja kalad ja inimesed kallistavad lõvisid ja saad justkui selle ette joonistatud paradiisi siia oma uue aja
eluloo raamatusse saad uue pildi justkui. Et jehovalastel on jah oma isiklik pilt neil ette joonistatud. No te olete jehovalaste pilte näinud. Lilled ja no paradis, sõna otseses mõttes on teil paradis ette joonistatud. Et siis keegi väga teadvustatud kujul on just mõtete ja emotsioonidega pildi valmis joonistanud ja sina oma vaba tahte alusel siis usud seda. Sa ei joonista enda pilti, sa ei joonista enda elulugu, sa usud ühte ette joonistatud pilti. Ja samal ajal sa teed ju ise ka mingid oma elu elad, aga samal ajal usud väga tugevasti seda, et kohe tuleb maailma lõpp ja siis kes usuvad seda ette joonistatud pilti, siis nendel on prii pääse just kui sinna ette kujutletud paradiisi kohale jõuda. Nii, aga ma keeraksin uuesti kaamera natuke üles poole. Ja seega, mis hetkel sina inimesena, tava inimesena siis tunned seda kohta, et maailm on kole ja see viib meid kõiki hukatusse. Ja sivilisatsioonid on tõesti tulnud, kulgenud, elanud ja hääbunud. Kuid sellel momendil see ei ole ju ühe hetkega ei sünni see sivilisatsioon ja ühe hetkega. No jah, samas ma ütlesin, et sekundi pealt võib see niimoodi olla. Sest et sekundi pealt võib ju siia siseneda järgmisel kuskilt dimensioonist sisenenud sivilisatsioon ja ühel samal sekundil võib üks sivilisatsioon siin eksisteerimise ju lõpetada, et see toimub sekundi pealt. Aga sina, kes sa praegu vaatad seda saadet, kuidas sina jõuad oma elus, oled jõudnud sellistele mõtetele, et see maailm on just kui väga imelik. Seal on palju kurjust või seal on palju pettumust ja saaks see ükskord kõik juba läbi. Ja siis mul on nagu küsimus, et mida sa siis siia oma pildile joonistanud oled, et sa seda koged? Kui su pilt joonistatud, su elu jutustatav loo pilt on üleni süsimustaks läinud, siis sinna peale ju ei mahu mitte ükski uus mõte ega värv. Noh, nii-öelda mõte ja emotsioon enam ei mahu, sest et su pilt on üleni süsimustaks joonistunud. Ja kui sa süsimusta peale, kas sa üritad natukenegi hellesinisemaid unistusi panna, siis mustaks joonistatud must auk tõmbab ta endas särani ja nagu poleks ta olnudki. Seega, noh, minu lemmik parasiit sõna tuli välja, seega on, nagu ma ütlesin teile, siis paber on aeg. Teil on vaja aega. Ise endaga olemise aega, mis tekitab teile valge paperi, ehk siis vaba aja ruumi juurde. Kui teil ei ole ise endaks olemise vaba aega, siis te põhimõtteliselt kogete kõikide teiste lähedaste täis joonistatud maailmaid. Ja kui teie ümbruskond koosneb ainult mustade paperitega maailmadest, kus on väga vähe värvilaike või väga vähe
aja, noh, mul ei ole üldse aega. See tähendabki seda, et paper on nii täis joonistatud, et sinna ei mahu enam mitte miskit juurde. Ja ta muudkui tiheneb ja tiheneb ja tiheneb ja pannakse juurde siis mõtteid ja emotsioone, ehk siis negatiivseid mõtteid ja emotsioone niivõrd palju juurde, et see pilt muudkui tumeneb ja tumeneb ja tumeneb ja ühel hetkel sa ei saa sellest tumedast mustast august, musta auku joonistatud pildist sa ei saa enam välja sellest. Ja siis sa tunnedki seda tunnet, maailma lõppu tunnet. Sest et see sinu elulooline jutustuspaber, sa peadki seda oma maailmaks. Ja ka kui see on üleni mustaks, siis see ongi selle sama paperi lõpp, ehk maailma lõpp. Sinu jutustatava loo lõpp. See on üks see aeg kui selline, mida tegelikult ei ole just kui nagu olemas, on ka, tal on üks imeline omadus. Vaata, kuna see kõik toimib vaba tahte alusel ja kui sa paned siia vett juurde, vesi oli energia, ja sa ei vali enam värve, mõtteid ja emotsioone, vaid paned ainult vett ja vett ehk energiat, sa just kui uhud tegelikult puhtaks selle negatiivsete emotsioonide ja mõtetega täis joonistatud musta paperi. Ta läheb heledamaks, heledamaks, heledamaks. Pintsliga, ehk siis kehaga, sa kasutad ainult vett, ehk siis läbipaistvat energiat, mille sees on siis vaba tahe, ehk siis kasutad endiselt ruumi. Ja ruumis ruum omakorda, ruum on nagu üks anum, mille sees on anum, kus tegelikult segatakse värve, ehk siis mõtteid ja emotsioone. Näitan teile seda. Näete, see siin, kus tegelikult segatakse värve. Aga kui te panete siia ainult vett, vett ja vett, ja lahjendate, lahjendate, lahjendate kogu oma olemas olevat jutustust juba, siis te saate selle heledamaks, heledamaks, heledamaks. Heledamaks tähendabki seda, et teil tekib rohkem juurde aega. Aega, mille jaoks? Selle jaoks, et nüüd ise teadvustatud kujul hakata valima uusi värve, milleks on siis mõtted ja emotsioonid. Ehk siis, jälle, ehk siis, jah. See on imepaber. See aeg on imepaber. Kui te oleksite sellest üleni teadlik, siis teil õnnestuks üleni mustaks jutustatud paber, hetkega üleni valgeks tagasi saada. See ongi üks hästi lahe koht. Et kui meie ise oma vaba tahte alusel suudame luua ruumi, aega, energiat, keha, ja seal eksisteerivaid värve, ehk mõtteid ja emotsioone, siis jah, me olemegi nagu Jumala saadikud maa peal. Et Jumal tegi inimese oma näo järgi öeldakse selle peale, jah. Et ja tihti ka küsitakse, et huvitav, kui maailm nii hukas on, et miks see Jumal siis ei sekku. See on üks pikk mõttekoht, on ju. Selle pärast, et sina oledki see Jumal, kes peab sekkuma. Sina oledki Jumala kehastus maa peal, kes peab sekkuma oma enese jutustatava loosse.
kui sina võtad nüüd selle koha pealt vastutuse, et sina oledki Jumala saadik maa peal, siis miks sa oma loo üle nii musta auku jutustad? Miks sa oma loo maailma lõppu jutustad? Selle pärast, et sa ei ole ära õppinud oma enese mõtete ja emotsioonide valimist ja nende eest vastutamist. Sa just kui nagu ei teaks, et sa oled Jumala saadik maa peal, aga kes võttis ära sinult selle ühenduse, et sa oled Jumala saadik maa peal? See on ka üks kellegi mõte siit samast värvipaletist. Aga see ei ole üldse sinu mõte. See on üks värv, millega sinu keegi on valinud värvipaletist värvi ja sinu aja täis plötserdanud sellega. Ja sa pead seda veel ise endaks. Ja siis sa usud seda kellegi teise täis plötserdatud, sinu aega täis plötserdatud lugu pead ise endaks. Ma olengi selline. Me tuleme maa peale õppima loojaks, kõrgemaks loojaks olemist. Ja kui meile loojaks olemine välja ei tule, siis me tunnemegi maailma lõppu. Tunnet. Kuid see on täiesti tervitatav, see on täiesti loomulik. Et nüüd on vaja sellest lihtsalt sellest läbi minna. Et jah, ma lõin maailma. Jah, ma keerasin selle pekki. Jah, ma jalut... Jah, ma tean. Et ma olin... Mina tegin seda ja mina vastutan selle eest. Ja jah, ma tean. Et ma proovin uuesti. Ja minu käes on see ruum. Minu käes on see ruum. Minu käes on see valge paber. Minu käes on see energia ehk vesi. Minu käes on värv, millega ma hakkan sinna maalima. Mõtted, emotsioonid. Ja minu käes on minu keha tööriist, millega ma hakkan paperile seda uut lugu jutustama. Ma mäletan oma vanaema, kes nägi sõda ja tema rääkis tihti maailma lõpust. Ta oli ka usklik ja tema jaoks oli see piibellik maailma lõpp just kui see, et tuld ja tõrva tuleb taevast alla ja niimoodi saab maailm hukka. Ka temale oli ju keegi need mõtted just kui värvidena tema lõuendile maalinud. Ja ta pidas seda tõelisuseks. Et kui me ise olemegi ise enda maailma looja, siis pidades kellegi teise mõtteid ja emotsioone tõelisuseks, siis see tähendaks ju seda, et me allume ja alistume just kui eesolevale, mis oli kõik enne meid. Ja me alistume nagu ka kõigele sellele, et me usaldame ka kõike seda, mis on peale meid. See mõte läks mul praegu natukene nagu jalutama peas, aga ma proovin selgus saada. On see, et vaata, kui ma vaatan uuesti seda,
näitan teile seda, vaat see. See kuivanud laudlina, mille sees on kõikide minu eelnevate maalide välja uhutud värvid, siis see ongi ju minevik, mõtted ja emotsioonid. Ta on just kui ära kuivanud kujul, tal ei ole enam energiat, ta on ära kuivanud, vesi on temas ära kuivanud. Aga samas nii pea, kui ma siia nüüd natukene jälle valan seda vett, eluenergiat, näete, siis ta läheb muutumisele. Ma avan see energiat ja vaadake, kuidas see värv praegu läks siin erksaks, kuigi ta on minevik, ta on mineviku lugu. Aga ma annan talle energiat, vett. Mul on siin kohvi, aga see teeb sama välja. Vaadake, kuidas ta elavneb. Aga see tähendabki seda, et kui sa elad just kui oma eluenergiat, ainult suunad mineviku meenutustele, siis see on ka ju siin tõeline ju, täitsa tõeline juba, jah? Aga mul on väga kehva seda värvi siin nii öelda valida enam. Ma võin siia juurde panna. Ja siis ma ju elaksin minevikus, üritades mineviku üle joonistada, arvates, et siis on mul siin parem olla või. Ei, ma olen endiselt veendunud, et teades mineviku siit. Näete, kui erksaks läksid need värvid, siin on tõesti muru rohelisem ja roosa on ikka päris roosa. Näed, siin pool on helesinised pilved, helesinised unistused. Vaadake, kui siniseks nad lähevad. Vaadake, millised pilved. Ja see on ju minevik. See oleks see, kus sa praegu asud. Ja see, mida sa fantaseerida, see tuleviku siinna, siis tulevik on ju väga sarnane sellega. Aga kuidas saab nii öelda, et minevikus oli jama, praegu on jama ja tulevikus on ka jama? Et minevikus inimesed rääkisid maailma lõpust, praegu räägivad inimesed maailma lõpust. Ja ka aastakümnete pärast inimesed ikka veel räägivad maailma lõpust. Aga mida ei ole, seda ei ole. Aga miks siis ei ole? On selle pärast, et selles hetkes pole kedagi. Selles hetkes, kus kasutatakse oma teadvustatud kohalolu, et ma tean, et ma olen siin praegu kohe ja olemas. Ma olen tulnud siia ruumi vabatahte alusel. See paber on minu aeg. See vesi. Vesi. Mul on kohvi, aga no, see ongi vesi. See vesi on minu energia. See siin on minu mõtted ja emotsioonid. Ja selle kehaga. Selle pintsliga ma hakkan oma lugu siia jutustama. Kui teadvustatud kohalolu kui jutustajat, kes võtab vastutuse, ei ole, siis te saate tulemuseks selle. Vahet ei ole kas minevikud kujul või tuleviku kujul. Te saate alati tulemuseks juba selle, miks ajalugu kordub? Selle pärast, et ei ole teadvustatud kohaloluga jutustajat. Selle pärast kordub. See sama roheline, see sama roosa, see sama, see kõik kordub. Vaat selline saade sai täna kokku.
Ja teate, ma ei tea, mis päev täna on. Ma päriselt ei tea. Võib-olla reede, kas neljapäev või reede, aga igal juhul tänulikkuse reeded olid meil kunagi olemas ja ma võin endiselt tänulik olla ka neljapäeval, kui täna peaks neljapäev olema, aga teate. Mina olen loonud ja joonistanud siin maalinud nii palju maailmaid siia. Te näete, kui palju maailmaid on siin olemas. Ja kui mina olen Jumala asemik maa peal ja Jumal on loonud kõik selle ümbruse, need puud, need linnud, need loomad selle looduse ja ka meie oleme tema sarnased, siis see on ju müstiline kõiksus, mis tema on siia loonud. Ja see, kas mina alustan või lõpetan selle kõiksusega, mis tegelikult on kogu aeg olemas, siis mul on täpselt selline tunne, et nii palju kui Jumal on andnud, kinkinud, jaganud, siis ka mina tahaksin täpselt sama palju, ma olen võimeline täpselt sama palju andma, kinkima, jagama, looma, kui seda teeb loojast Jumal. Andma, kinkima, jagama. Aga see tähendabki seda, et teate, kõik need maalid, mida te siin praegu ümbruses näete, need joonistused, maalid näete seal, üleval on ka veel olemas, näete. Ongi selline koht nüüd, et kui te võtate nõuks Mailise saadet jagada ja toetada, siis ma iga järgmisel saatel Mailise saate toetajate vahel loosin välja ühe nendest maalidest, joonistustest. Näiteks tänase saate, kui te jagate seda Mailise tänast saadet, sellest maailma lõpust, kui te jagate ja teete Mailise saatele toetusliku ülekande, millise summa te valite? See on teie enda vaba tahe. Nende vahel ma loosin välja, näete selle sama magnoolia sealt. Selle pilt. See pilt läheb kinkimisele, siis ära kinkimisele vahele, Mailise saate toetajate vahel. Nii, ma võtan praegu kaamera kätte ja ma lähen sellele magnooliale natukene lähemale. Niimoodi, kohe keeran ümber kaamera. Nii, ma lähen sellele magnooliale lähemale ja näitan teda päris lähedalt. Vot see ilus magnoolia läheb tänase saate toetajate vahel välja loosimisele. Ja niimoodi iga järgmine saade. Siin ootab järgmist loosimist juba, järgmise saate. Selline maal, siis on siin olemas selline, tulemas järgmistesse saadetesse. Siis siin on üks roos, on tulemas veel, keda ma veel näitan siit. Vaat selline. Siin on osad maalid, on pärlmutter, nii öelda, näiteks see kala mulle väga meeldib, tema tahab ka saata ühte saatesse. Kindlasti välja loosimisele tuleb. Siin üleval pool on üks suurem roos, see on A3 paperi peal. Vot selline. Siis on tulemas sellised tulbid, on välja loosimisele tulemas, aga need juba kõik järgmistes ja järgmistes saadetes. Nii, keda ma veel näitan siit? Tema tahab, et ma näitaksin teda. Näete, selline. Selline maal on tulemas ka. Tema tahab ka väga, no ma näitan, siin on üks galaktika, täna hommikune joonistus galaktikast. Niimoodi siin kõrval on ka, oot see roheline, see rohekas galaktika soovib siin saada esitlust, no näitama ta siis ära, näete. Ja siin ülemine on, see meeldib mulle endale väga.
Vat selline, tulen leita lähemale. Näete sellised. Niimoodi. Nii ja vat sellise vaatega. Stuudios siis toimetan. Nii keerame ümber. Mailis saate toetamise kontonumbri. Kontonumber on olemas, iga minu saate all on olemas kontonumber. Nii, oli sul seal inspiratsiooni puhang? Ja nädala aega ei ole ma saadet teinud ja nädala ajaga tegin valmis kõik need, ma ei tea, 30-40 tööd on siin olemas. Ja see magnoolia siis, jah, läheb välja loosimisele. Nii öelda, et vat see magnoolia seal läheb välja loosimisele. Vat nii. Ehk siis jagada ja toetada ja mõnikord on ju Mailise saate toetajaid selline 2-3 inimest, aga see ju tähendab seda, et 2-3 inimese vahel läheb juba see maal välja loosimisele ja tõenäosus see endale saada on ju päris suur, 1-3 või 1-5. Ja lõpuks kõik need maalid lähevad siis Mailise saate toetajatele välja ja algus on tehtud. Ja nii lihtne see ongi. Seega saate pealkirjaks sai maailmalõpu saade. Ma ei tea, kui palju te seda maailmalõpu siin nägite või tajusite või olite. Kuid miks te see sama koht, et miks inimesed jõuavad oma elus selle kohani, et nad ütlevad seda maailma lõppu sõna välja, ongi see, et nende sees on lihtsalt üks lugu, mis tahab ära lõppeda. Et anda endale aega, et anda endale uus paber uue looga uueks võimaluseks. Kui te endale uut aega, isikliku aega, uue paberiga ei anna, siis te saate tulemuseks selle sama, mida ma olen siin juba kordades näidanud. Siis te saate tulemuseks selle vana mineviku ja mis, kui te elate vanas minevikus, siis te saate ka tuleviku täpselt selle sama. Aga te ei võtagi endale aega ise oma enese elu eest vastutama hakata ja ise oma enese maal maalima hakata. Nii lihtne. Ja kui te olete tõesti selle nii täis maalinud, et kõik on ainult musta värviga, siis ma ütlesin teile, kuidas te saate seda heledamaks. Ja heledamaks on see, et ärge mõtteid ja emotsioone enam juurde pange, vaid energiaga, puhta siira energiaga, ehk siis veega. Hakkate lahjendama, lahjendate ja tekibki teile uus puhas valge paber siia ette. Uus puhas valge, uued puhtad valged algused. Teil tekib rohkem ruumi juurde oma vaba tahet hakata. Ruum, mäletate, ruumi tekib. Teil paperi peal, ehk siis teie aja sisse tekib rohkem aega, ehk vaba ruumi, kus teie oma enese kehaga, oma enese pintsliga kehaga, saate hakata siis valima millega, mida te siit valite, mida te siia kannate. Ja kõik see, mida teil on siia kantud, seda te ka kogete oma enese keha peal.
Lihtne ju. On ju nii? Seega, Magnolia läheb välja loosimisele ja järgmises saates ütlengi juba selle inimese nime välja, kes selle uhke Magnolia endale sai. Seniks aga kõike lahedat, ilusat uute maailmade loomist ja vanad maailmad. Ma ei tea, mulle meeldib võtta lihtsalt uus paberileht ja alustada uuesti. Ja kui kõik jälle uuesti pekki läheb, siis võtta jälle uus valge paberileht. Ehk siis hetkega loon selle valgeks tagasi. Hetkega saab ka seda teha. Seniks aga kõik ilusad ja olge mõnnad. Tšau, tšau!